Mampahita mitady mahazo rady merongolo maditro magnerana le tsara olobe, tsara olobe, tsara olobe. Fainga nampunitan nahitana masandro masalabe diavagna tagnitsika nagnamiany jano mampanjare sana vilama nga famalia mapahita mitady mahazo rabe velon'olo maditry mangeragna le tsy sanak'olo mavita tena oh yazalae oh yazalae oh yae Tanggatana jarumba utsara Tsara ulube Tsara ulube Tsara ulube azalae Tsara ulube Tsara ulube Tsara ulube azalae Tsara ulube Tsara ulube nakanakae nakachari ako karkarenye nikanto tsy maty mandrakizay oh yazalae oh yae Ulupezanahary ambony tany maniteraka atsika karakarae tafita angatahana jaro mba ho tsara ko maniliky marigny ire mandregny mionagna vazona kobae ifony iray mandregny fa mavesitra loatra zy tsy tondra tsara olobe Tsara ulube Tsara ulube Tsara ulube azalae nakanakae nakatsary ako ikarkaraigny Tsara ulube nakanakae nakatsary ako ikarkaraigny Monitany minitira pitiavagna tamitsika nagnamiany joro mampanjare tsy matsara vilamagna famaliagna mapahita mitady mahazo rady merign'olo maditry magnerana le tsara olobe nakanakae nakatsary ako ikarkaraigny ia za moa zany malahelo dia mizara alahelo mahazo ny fahasoavana dia mizara ny soa satria olombelona mandiha tany aizako nakafy ny kanto zany
dia anisan'ny tena nianarako ny hira sady nankafiziko tamin'ny fahazazako ny Nidonia. Za rehefa manao soirée manao interprète ny hira ny Nidonia foana. Indrindrandrindra mivaly chorus tiako, tena tiako, tsy mamenandranaka mizara ny alaheloko eto androany. Ary mino za fa maroko olona malahelo mitovy aminakahy mankafy anazy indrindrandrindra. Tena vavaka ho azy ny azy place manintsinintsy izy. Ary miara ory amin'ny na dia tsy any tsy anosy be moa zany any Diego zany vaovao eno hoe Diego ny razana fa mbola mampanjaka anazy, mbola hoentina maro fombafomba ataony dia mbola hoentina ny anosy be ny razana. Dia tsy hijanona ela eto za fa izaran'ilay alaheloko aminareo jiaby fotsiny. Dia amin'ny mankahira antsika jiaby malagasy, namana artista, nareo izay mpankafy amin'ny nini ohatran'ilay anahy. Ny kanto nomeny, ny kanto dia tsy mba ho maty amin'ny toetra mandrakizay. Izay fotsiny nakanesako eto, nandehanako eto niany. Hirany anisan'ny tena tiako iny, dia avy eo chorus hirany Nidonia tiako koa. Hirany Nidonia tena tiako jiaby, manamarika fahazazako. Nianarako ny hira, nahaizako nitana micro voalohan'ny hira zany hirany Nidonia. Tsy mitenenao azagaga, toetry ratsinao, nialako anao aio, miereta baba. Vititambra le fanda, diniky maforegny baba, toetrinao, so ihany lahe, wala velonina, samy tsara baba, zaza. Aro tafia feke na ilakelane mandry ampiadanana nindre. Aro ny kanto zany tsy mba maty zany. Ola avoko andro raiky any tsy eto tsony za sanatria ny resaka. Tsaroana karazany koa za amin'ny kanto zay nataoko. Tsy vola ny alako, jaly zanazo, ny teza service. Tena idolako ankafiziko, tena ankafiziko na artista io. Misy foana artista ny andohanao, nondananao, nankafizinao. Ny Nidonia tena nianarako ny hira ny Nidonia nankafiziko. Za koa fa manao cabaret, olo mpanantona cabaret ko mahay an'izany. Da tsy maintsy manao hira ny Nidonia. Zany hira mandeha zany, chorus.
saika nisy fotoana zany nangataka hira zany taminazy, saika ataoko cover fa tiako loatra hira zany, tiako version n'izy tompony, tena tsy nataoko koa finalement tsy azy zany hoe tena sode robaka fa efa tsara izy karaha zany izy version n'izy tompony, dia zany tsy namoako an'izany, tsy nanaovako cover an'izany hiran'izany. Dia androany zany za matoko fa miadana izy zay a. Tsy fotoanany firesana raha karaha zany zao afaka azafady. Izy manaranao ato ty. Ange Rosanate. Ça va mihirako indraiky mandeha anao mavaly resaka ataonao io Ange Rosana. Tsy maintsy misy foana ny devoly. Savao mihirako ao dia hitanao hoe nietsika ve sa tsy nietsika, fa zay ny anjarany. Tsisy resaka momba ninona fa momba l'idolako tiako lasy anodimandry. Anodimandry zay anjarany. Fanikantona ambelany mijanona amin'ny foko, mandrakizay amin'ny fotsika jiaby zay mpankafy anazy, tsy miondana anazy, sy mankafy zavakanto rehetra zay nataony. Zay nagnampy zay. Nanao SOS zay tamin'ny Bonarabe. Maromaro zay artiste malagasy nandray anjara za. Janonao mpankafy anazy za hatramin'izao. Zay angamba ny azoko tenenina. Mankahira antsika jiaby zay mpankafy anazy mitovy aminaka. Mandray am-piadanana anao nindre, za ndraiky tiako foana hirany. Ino raha teneninareo ao? Nareo le manao commentaire provoqué sa ino tsy haiko le raha tianareo tenenina. Zay foana moa problème atsika rehefa mpanakantona artiste tsy mahazo miteny, tsy mety voan'ny problème angamba. Tsy miditra détail sy lalina amin'ny zavatra hafa za fa le alahelo no zaraiko aminareo eto azafady tompoko. Mizara alahelo fa tsy andeha hifamaly na hifanafitonina aminareo azafady indrindra tompoko amin'le commentaire mimparary fo e. Fa tsy fotoanany intsony zao azafady. Mahay anaka raha olona mahay anaka bug be connexion tsy mety misokatra izy ty fa saika mbola ino hirany tena tiako za. Malilo hoe malilo mamazoly lasa nini donia lay lasa nini donia mamazoly hainao tsara fitiavako nini donia mama. Mibug connexion tsy hoe misy raha misokatra ato. Zay ngamba ny tena marina tapitra koa ny zavatra nandehanana resana manentana antsika jiaby, makahera antsika jiaby moa fa tsy hoe manentana azafady. Na raha tenenina efa tsy hay feno rano ny vava.